Primae frugiparos fetus mortalibus aegris diderunt quondam, praeclaro nomen Athenae. Et recreaverunt vitam, legisque rogarunt, et primae dederunt solacia dulcia vitae, cum genuere verum tali cum corde repertum omnia veridico qui quanda ex sur profugit. Cullus et extincti propter divina reperta divolgata vetus iat caelum gloria fertur. Nam cum videt hic ad victum, quae flagit ad usus omnia iam fermi mortalibus esse parata, et proquam possent vitam consistere tutam. Divitis homines et honor et laude potentis affluor atque bonagna toru excellere fama. Nec minus esse domi quicquam tamen anxia cordi. Atquanim ingratis vitam vexar, si nulla pausat, quin festis cogis aevire querellis. Intelligit ibi vitium vas efficer ipsum, omnia quillius vitio corrumpierintus, quae con lata foris et commoda cumque venirent. Partem quod fluxum pertusum quesse vedebat, ut nulla posset ratione expliri arumquam. Partem quod taetro quasi conspurcare sapore omnia cernebat, quae cumque receperat intus. Veridici sigitur purgavit pectora dictis, et finem statuit cupidinis atque timoris, exposuit qua bonum summum quotendimus omnis, quid foret, atque viam monstravit, tramite paro qua possimus atit ricto contendere cursu. Quet vemali foret in rebus mortalibus passim, quod fieret naturali varieque volaret seu casu seu vi, quod sic natura paraset, et quibus i portis occurri cui quod ceret. Et genus humanum frustra plerumque probavet volvere curarum tristis in pectore fluctus. Nam voluti puri trepidant at comnia caecis in tenebris metunt, sic nos in luce timemus interdum nilo quae sunt metuenda magisquam quae puer in tenebris pautant finguntque futura. Hunc igitur terror animi tenebrasque nec esses non radi solis nec lucida tela diitis cutiant, set naturae species ratioque. Quo magis inceptum pergam per texere dictis. Et quoniam docui mundi mortalia templa esset,
nativo consistere corpore caelum, et quae cumque neo fiunt fierique neces est pleraque dissolvi, qui restant percipe porro. Quando quidem semelin sinem conscendere currum. Hic lacuna intercidit. Tu mi supremae praescriptat candida callis currenti spatium prae monstra, caldida musa Calliope, requis hominum divamque voluptas, te ducut insigni capiam cum laude coronam. Altra lacuna intercidit. Ventur existant placentur ut omnia rursum. Tertia lacuna intercidit. Quae furent sint placato conversa furor? Citra quae fierint erris cae loco tuentur mortalis, paudis compendent mentibus aep et faciunt animus humilis formidine divam, te pressusque premunt ad terram propteria quot ignorantia causarum conferdeorum cogitat imperium res et concedere regnum. Quor operum causas nulla ratione videre possunt ac fieri divino numine rentur. Nam bene quid dicere deo sicur agaraevam, si tamen in terra mirantur, qua ratione quaeque geri possint, prae certim rebus in illis quae supra caput aeteris cernuntur in uris, rursus in antiquis, quas referuntur religionis, et domino sacris adscriscunt, omnia posse quos miseri credunt. Ignari quidqueat esse, quid nequeat. Finita potestas denique coeque, quanam sit ration, at qualti terminus aerens. Quo magis errantes caeca ratione feruntur. Quae nisi respuis ex animo longique remittis tis indigna putar aliena quae pacis eorum, delibata deum per te tibi numina sancta sae poverunt, non quo violari summa deum vis possit, ut ex ira poenas peter imbibat acris, sed quea tute tibi placida cum pac quietos constitues manus irarum volver fluctus, nec te lubra deum placido cum pector ad ibis, nec te corpor quae sancto simulacra feruntur in mentis hominum divinae nuntia formae, suscipere canimi tranquilla pace volibis. Inde videre licet qualis iam vita sequatur. Quam quituta nobis ratio virissima longi reiciat,
quamquam sunt a mi multa profecta, multa tamen restant et sunt ornanda politis versibus, est ratio cae lique nisque tenenda, sunt tempestatis et fulmina clara canenda, quid faciant et quadi causa cumque ferantur. Ni trepidis cae lidi visis partibus amens, unde volans ignis per vinerit aut in utram si verterit hinc partim. Quo pacto per loca saepta insinuarit, et hinc dominatus ut extulerit si. Quo roparum causas nulla ratione videre possunt, ac fieri divino numine rentur.